Bismillahirrahmanirrahim. Dah. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim wa sabaq wan nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucapkan kepada penonton sekalian, terutamanya juga kepada Habib Ali bersama kami pada pagi yang mulia ini. Jadi masuklah bermulanya bulan yang mulia Zulhijjah untuk menimba ilmu, membersihkan hati dan mendapatkan kalimat nasihat untuk kebahagiaan rumah tangga. Nama saya Amran, saya adalah pengurusi majlis pada hari ini insya-Allah, dan saya akan mengendalikannya sesuai mungkin insya-Allah. Petik kenanga indah di semat, kubahan diolah bawa berangkat. Bersama kita memohon rahmat, moga majlis mendapat berkat. Majlis ilmu yang bertajuk Nasihat untuk Suami dan Isteri ini dianjurkan oleh Kahwin Care. Ia adalah sebuah organisasi yang ingin memupuk institusi perkahwinan yang sihat di Malaysia melalui pendekatan ilmu Islam arus berdana. Alhamdulillah, guru kami Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid telah bersetuju untuk memberikan tausiah untuk majlis ini, dan dengan izin Habib saya ingin membacakan latar belakang ringkas beliau buat manfaat penonton sekalian. Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid memulakan pengajian kerohaniannya pada umur yang muda dengan mengikuti pengajian di Darul Mustafa Tarim. Kemudian beliau melanjutkan pengajiannya ke Universiti Al-Azhar di Mesir dan kini meneruskan pengajian kedokterannya dalam bidang Al-Quran dan Sunnah di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Di samping usaha-usaha pengajiannya, Habib Ali juga telah diamanahkan untuk memimpin Majlis Ta'lim Darul Murtada dan Yayasan Taufik, selain daripada organisasi lain yang beliau juga terlibat dalam berbagai peranan dan tugas. Sebelum saya menyerahkan majlis ini kepada Habib Ali, saya ingin menjelaskan kepada penonton sekalian tentang tata tertib majlis pagi ini. InsyaAllah Habib Ali akan memberi tausiahnya dan seterusnya akan diadakan sesi soal jawab, yakni selepas tausiah Habib Ali. Jika ada sebarang pertanyaan yang berkaitan dengan topik pagi ini, dimohon para penonton untuk menghantarkannya ke dalam kotak chat, insyaAllah nanti akan diambil oleh jawatan kuasa penyelia. Baiklah penonton sekalian, bintang 7 sinar berseri, bulan purnama datang menerpa, ajaran guru hendak dicari, mana yang dapat jangan dilupa. Maka dipersilakan Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid untuk menyampaikan tausiahnya. Tafadhal masykurah, insyaAllah. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Saudara Amran kepada kru yang telah menyediakan program pada pagi hari di bulan yang penuh dengan barakah, bulan Zulhijjah, hari pertama bulan Zulhijjah. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, penonton di mana saja berada. Alhamdulillah, dalam suasana yang sangat mencabar dan menguji keimanan, dan masih kita berada dalam ujian untuk menunjukkan kemurnian iman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang tidak dapat dibuktikan kemurnian iman melainkan setelah berhadapan dengan ujian dan dugaan. Firman Allah Subhanahu wa taala, ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Adakah manusia menyangka dibiarkan untuk mengatakan beriman tanpa diuji, tanpa diduga? Adakah itu prasangka mereka? Kami, yakni Allah Subhanahu wa taala, telah menduga umat-umat sebelum kamu untuk kami mengetahui siapa yang sungguh-sungguh dan telus dalam imannya,
dan siapa yang tidak. Maka masih berhadapan dengan suasana pandemi COVID, kita masih berada dalam dugaan dan ujian. Harapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga ujian ini segera berakhir dan Allah Subhanahu wa taala mengangkat wabah ini, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala pelihara kita semua. Amin, amin, amin. Manusia dalam hidup ini kalau selesai daripada satu dugaan, dia bukan bermakna habislah dan tiada lagi dugaan. Di sini ada satu dugaan dan ikhtibar yang berterusan, bermula daripada manusia itu sampai kepada umur taklif, yakni umur di mana ia berakil baligh, maka bermulalah ujian dugaan dari Allah Subhanahu wa taala, ujian dan dugaan dalam bentuk mentaati perintah Allah dan juga meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara dugaan dan ujian yang diberikan oleh Allah kepada manusia adalah dugaan dan ujian dalam mengurus keluarga, dalam mengambil berat tentang keluarga. Ini juga bahagian daripada ujian dan dugaan, di mana kejayaan seseorang dalam membentuk keluarga yang baik, yang harmoni, keluarga yang dipenuhi dengan tanggungjawab agama terhadap masing-masing, suami terhadap istri dan sebaliknya, orang tua terhadap anak dan sebaliknya. Disitulah letak kejayaan sebuah keluarga. Kuncinya adalah melaksanakan perintah Allah di tengah-tengah keluarga dan meninggalkan apa yang dilarang. Mari bersama-sama kita pada pagi hari yang berbahagia hari ini, di awal Dhul Hijjah Al-Mubarak, di bulan yang haram, untuk kita bersama-sama mendengarkan beberapa panduan bimbingan Al-Quranul Karim ketika menjelaskan tentang status atau kedudukan keluarga dalam Islam. Bila kita melihat, saya ada letakkan beberapa poin di sini tentang status atau kedudukan keluarga itu dalam Islam. Yang pertama, keluarga dalam Islam ini adalah al-asal fi khilafatil insan, yakni yang menjadi asal manusia itu ada di atas muka bumi ini tidak boleh terlepas daripada keperluannya kepada keluarga atau membina satu keluarga. Tidak diciptakan manusia di atas muka bumi ini untuk bersendirian. Tidak diciptakan manusia di atas muka bumi ini tidak memerlukan kepada lawan jenisnya, pasangan. Kalau kita melihat di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala menceritakan bahwasanya al-asl fi khilafatil insan, yang asal pada awal ciptaan manusia di atas muka bumi ini adalah berseiringan antara pasangan suami dan juga istri, yang bermula dengan ciptaan Allah Subhanahu wa taala atas Nabi Adam dan juga Siti Hawa. Dalam firman-Nya Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wahai sekalian manusia, merujuk kepada manusia tanpa mengira latar belakang agama, tanpa mengira latar belakang budaya, adat, tradisi, warna kulit, bahasa, manusia secara umumnya. Diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa taala, kami menciptakan kamu daripada yang bermula daripada satu jiwa, yaitu Nabi Adam alaihissalam, kemudian dan menjadikan daripada Adam pasangannya, wa khalaqa minha zawjaha. Kalimat zawjaha di sini pasangan, yakni bila dinisbahkan kepada pasangan, yakni merujuk kepada pasangan yang sah, bukan pasangan yang bebas.
Pasangan yang sah tentunya adalah melalui pernikahan. Oleh sebab itu, pernikahan pertama berlaku di atas muka bumi ini adalah pernikahan antara Nabi Adam dan juga Siti Hawa. Wa khalaqa minha zawjaha. Kami ciptakan daripada Adam pasangannya, yaitu Siti Hawa. Wa batha minhuma rijalan katsira wa nisaa, dan diperbanyakkan daripada perkahwinan atau pasangan ini ramai keturunan laki-laki dan juga perempuan. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Setelah Allah menyebutkan asal ciptaan manusia ini berpasang-pasangan, berkeluarga, dan itu adalah yang asal pada ciptaan manusia, lalu Allah menyebutkan wattaqullah, dan bertakwalah kamu kepada Allah, takutlah kamu kepada Allah yang menciptakan kamu. Kemudian wattaqul arham, dan takutlah kamu kepada Allah atas tanggung jawab kamu kepada al-arham, yakni silaturrahim. Yang dimaksudkan pada silaturrahim adalah permulaan daripada hubungan yang terjalin antara suami dengan istri melalui akad nikah. Itulah juga yang menjadi pertanggungjawaban kedua-dua pasangan kepada Allah Subhanahu wa taala setelah mereka sah terjalin hubungan sebagai suami dan istri. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Sesungguhnya Allah mengawasi kepada kamu. Jadi Allah menciptakan manusia berpasang-pasangan, lalu diletakkan tanggung jawab oleh Allah pada pasangan itu yang akan disoal oleh Allah. Setiap pasangan akan tanggung jawabnya kepada yang lain. Ini bahagian pertama. Pada manusia dicipta asalnya adalah berkeluarga. Dengan demikian adalah bertentangan dengan tujuan ciptaan manusia bila ada orang yang enggan untuk berkahwin ataupun menolak perkahwinan ataupun berkahwin dengan perkahwinan yang tidak memperbanyak zuriyah, seperti perkahwinan sesama perkahwinan sesama jenis, tidak menepati daripada tujuan asal diciptakan manusia di atas muka bumi ini adalah untuk memperbanyak keturunan sebagai regenerasi kepada generasi sebelum. Ini bahagian yang pertama. Dengan demikian perkahwinan itu adalah fitrah dan sunnatullah fil kaun, yakni fil insan. Sunnahnya Allah, ketetapannya Allah, fitrah yang Allah letakkan pada manusia adalah perkahwinan. Dan yang kedua, dalam perkahwinan ini atau dalam perkahwinan ini adalah adanya takamul. Takamul ini saling melengkapi kekurangan yang lain. Laki-laki tak sempurna tanpa ada perempuan, demikian juga sebaliknya. Walaupun melalui ayat pertama tadi yang saya sebutkan boleh kita ambil inspirasi pemahaman seperti itu, namun lebih detail lagi, lebih terperinci, lebih jelas lagi, lebih terang lagi, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Qur'an tentang kedudukan suami dengan istri. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna." Dihalalkan kepada kamu di waktu malam, yakni malam maksudnya malam setelah terbenamnya matahari di bulan-bulan Ramadan, ar-rafathu ila nisaikum, yakni untuk bersama dengan istri kamu. Mereka itu, yakni istri, pakaian kepada kamu dan kamu pakaian kepada mereka. Apa yang ingin saya tekankan di sini adalah kalimat pakaian. Istri itu pakaian kepada suami, suami itu pakaian kepada istri. Tentunya di sini Allah tidak membicarakan tentang pakaian secara fisikal atau yang berupa kain atau baju yang dipakai, karena bukanlah itu maksud yang sebenar. Akan tetapi ianya adalah memberikan simbolik pada pakaian itu. Kenapa orang berpakaian? Dan kenapa permisalan yang diberikan oleh Allah antara suami dengan istri dengan pakaian? Apa di sebalik hikmah di sebalik sebutan pakaian antara
hubungan suami dengan istri. Pakaian ini, kita kalau memakai pakaian, pastinya kita akan memakai pakaian yang cantik, yang sempurna, yang bersih, yang wangi. Dan itu yang kita lakukan pada pakaian kita. Berwangi-wangian pada pakaian, dan juga kita memakai pakaian yang bersih, memakai warna yang cantik. Yakni berpenampilan bersih, cantik, indah, wangi, itu yang kita yang kita inginkan pada pakaian. Dan itulah yang ada antara suami dengan istri. Bagaimana masing-masing cantik, bersih, indah, rapi, seperti mana yang kita mahukan pada pakaian yang kita pakai. Di samping itu, pakaian itu tidak dipakai kecuali untuk menutup aurat kita. Pakaian tidak dipakai kecuali menutup aurat kita, yakni supaya tak nampak kekurangan kita di hadapan orang dengan kita menggunakan pakaian. Itu juga yang sepatutnya ada antara suami dengan istri, menjadi pakaian kepada menjadi pakaian kepada yang lain. Apa yang diperlukan oleh suami dipenuhi oleh istri, dan apa yang diperlukan oleh istri dipenuhi oleh suami. Kedua-duanya saling memenuhi kehendak dan hasratnya dan saling menutupi kekurangannya. Bila kita di dalam pakaian itu juga memilih, dalam arti ada pakaian kerja, ada pakaian kenduri, ada pakaian. Demikian juga kita berpenampilan pelbagai untuk menempatkan diri di tempat sesuai dengan situasi dan kondisi. Dan itulah di sebalik atau sebahagian hikmah di sebalik sebutan Allah Subhanahu wa taala, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, khairun lil mar'ati, sebaik-baik wanita adalah man idza nadarta ilaiha sarratka wa idza ghibta anha hafizatka wa idza amartaha ata'atka wa idza ghibta anha hafizatka. Istri yang baik itu adalah yang kalau kamu tengok kamu seronok. Dan kalau kamu perintah dia taat, dan kalau kamu tiada di rumah dia jaga marwah dan kehormatannya. Sayyidina Abdullah bin Abbas juga mengatakan, kalau sebaik-baik istri itu adalah yang berhias untuk suami, saya pun juga ingin berhias untuk istri. Demikian at-takamul, saling melengkapi antara keduanya, baik daripada pihak suami atau kepada istri, untuk saling melengkapi satu kepada yang lain. Dan ini yang menjadi dasar, ya, menjadi dasar perhubungan antara suami dengan istri. Dasarnya adalah asal usul manusia mesti berkeluarga dan memahami keluarga itu satu tanggung jawab dan juga amanah. Dan yang kedua adalah dalam kehidupan berkeluarga ini adalah saling melengkapi satu dengan yang lain. Bila kita memahami bahawa dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam menekankan tentang institusi keluarga sampai pada akhir haji atau mendekati akhir usia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum kembali ke rahmat Allah Subhanahu wa taala, dalam Hajjatul Wada' Nabi ada berpesan kepada sekian ramai daripada para sahabat yang hadir, lebih kurang 100,000 orang hadir dalam haji bersama dengan baginda Rasulullah. Beliau bersabda, istausu bin nisa'i khaira, aku berwasiat kepada kamu agar supaya menjaga istri-istri kamu. Fa innahunna awanun indakum, sesungguhnya mereka itu adalah bergantung kepada kamu, yakni merujuk bahwasanya tanggungjawab keluarga bermula daripada istri dan anak-anak. Tanggungjawabnya suami, baik itu pada nafkahnya, baik itu pada pendidikannya, baik itu pada keselamatannya, baik itu pada kebahagiaannya, yakni yang menjadi tonggak utama tanggungjawab dalam keluarga itu adalah lelaki atau suami.
kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ar-rajulu ra'in fi ahlihi fahuwa mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap kamu pemimpin dan setiap pemimpin akan ditanya atas apa yang dipimpinnya. Seorang lelaki pemimpin kepada keluarganya. Dan dia akan ditanya atas kepimpinannya. Yani kalau boleh diumpamakan, laki-laki di rumah umpama nahkoda pada kapal, ianya bertanggung jawab akan keselamatan penumpang pada kapal itu. Baginda Rasulullah bersabda, sesungguhnya mereka, yakni keluarga atau istri, adalah bergantung kepada kamu. Wa innakum innama akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi amanatillah fa innahunna awanun indakum la yamlikna li anfusihim syai'an wa innakum innama akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Kamu ambil seorang perempuan untuk menjadi istri kepada kamu, amanah dari Allah, dan juga dihalalkan mereka kepada kamu dengan kalimatnya Allah, yakni perintah pernikahan itu perintah Allah dalam Al-Quran, maka dihalalkannya pasangan suami istri dengan kalimat Allah Subhanahu wa taala, sehingga menjadi halal hal yang haram zina. Antara zina dengan nikah perbezaannya akad. Tanpa adanya akad maka tidak akan dikatakan satu pernikahan. Oleh sebab itu dikatakan oleh Nabi, kamu mengambil mereka istri itu sebagai amanah dari Allah dan dihalalkan mereka kepada kamu dengan kalimat Allah Subhanahu wa taala, yakni dengan kalimat yang Allah perintah di dalam Al-Qur'anul Karim, dan sebagai amanah tanggung jawab untuk memberi nafkah, mendidik, menjaga keselamatan, kehormatan, tanggung jawab kepada laki-laki. Oleh sebab itu hak laki-laki itu besar kepada istri, karena tanggung jawab laki itu kepada Allah akan anak dan istrinya juga besar. Walihada dalam hadis ini baginda bersabda, fattaqullaha fin nisa, hati-hati kamu wahai lelaki, bertakwalah kepada Allah atas tanggung jawab kamu kepada istri-istri kamu. Wastausu bihinna khaira ala hal ballaghtu. Aku dah sampaikan, kata Nabi, aku dah sampaikan dalam Hajjatul Wada. Di antara yang ditekankan oleh Nabi adalah institusi kekeluargaan. Oleh kerana ditekankan tentang institusi keluarga, dan oleh kerana kekeluargaan itu adalah amanah, oleh kerana ia adalah satu tanggung jawab, oleh kerana ianya adalah satu dugaan dan ujian, maka tidak akan terlepas dalam kehidupan rumah tangga ini daripada permasalahan-permasalahan. Di antara permasalahan-permasalahan yang timbul seperti masalah sikap, masalah sikap atau muskilat an-nafsiyah, yakni hal terkait dengan emosi. Terkadang bila sudah lama berkahwin maka kurang perhatian, kemudian at-tajahul, tak peduli, atau qillatul ihtiram, tidak lagi hormat. Biasanya kalau pada awal-awal berkahwin, bulan Masya Allah, hari yang paling indah dalam hidup. Tapi bila sudah berlalu sekian lama, bila tidak dijaga adab syariat yang menghubungkan antara keduanya, maka akan berkurang perhatian, kemudian penghormatan, dan juga tidak peduli. Itu yang menjadi punca masalah kekeluargaan bila perkara itu timbul. Sebab dah merasa terbiasa, dah lama berkahwin, so segalanya menjadi satu hal yang biasa. Hal seperti ini banyak terjadi di tengah-tengah keluarga, sehingga hilang keharmonian disebabkan oleh kerana tidak peduli satu dengan yang lain. Mereka yang sudah berkeluarga dan mengalami hal yang sedemikian tidak menghayati sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan panduan-panduannya yang memberitahukan kepada pasangan, kamu ini berkahwin untuk apa? Kahwin itu adalah tanggung jawab, seperti mana dalam mukaddimah yang saya sampaikan tadi.
lupa kalau dalam perkahwinan itu ada hak yang ditetapkan sepanjang perkahwinan itu berlangsung. Apa tujuan berkahwin? Kan tujuannya untuk alat dawam, untuk seterusnya sampai ke akhirnya. Nabi bersabda, pernikahan yang paling baik adalah pernikahan yang paling lama, yakni berterusan sampai ke akhir. Itu tujuan pernikahan. Berbeza dengan hubungan-hubungan yang lainnya yang hanya berhenti dengan habisnya masa, baik itu mut'ahnya atau yang hubungan-hubungan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi pernikahan adalah alat dawam, yakni berterusan. Bila pernikahan berterusan, tanggung jawab berterusan, keharmonian berterusan, penghormatan berterusan, perhatian berterusan, karena itu tak boleh dipisahkan daripada pernikahan itu sendiri yang dituntut dalam syariat. Dengan demikian hal yang timbul bila seorang berkahwin sudah sekian lama lalu hilang penghormatan, hilang perhatian, hendaklah yatadarak, yakni segera untuk kembali sedar tanggung jawabnya atau pemahamannya sejauh mana ia paham perkahwinan dan tanggung jawab perkahwinan itu. Di antara asbab muskilah atau permasalahan-permasalahan yang timbul di tengah-tengah keluarga adalah qillatut tawasul, yakni kurangnya communicate. Sudah tidak lagi komunikasi antara suami dengan istri seperti hari-hari pertama perkahwinan. Bila di hari-hari pertama nampak lembut, tak angkat suara, lebih kepada hal-hal yang membawa kepada keindahan dan perasaan bahagia. Bila berlalu lama, komunikasi ini sudah mula berkurang, kata-kata indah pun sudah mulai tidak terucap, dia akan menyebabkan renggang hubungan, yakni ketiadaan komunikasi akan menyebabkan renggang dan jauhnya hubungan. Yang merapatkan hubungan suami istri adalah komunikasi yang baik dan komunikasi yang indah. Oleh sebab itu, kalau kita melihat irsyad, petunjuk daripada Nabi dalam saya nak bercakap di sini mengikut apa yang saya faham daripada aspek agama, bukan daripada aspek psikologi. Jadi mohon izin saya nak menyampaikan apa yang saya faham daripada beberapa tip-tip dalam agama yang disampaikan oleh baginda Rasulullah. Bila kita tengok bagaimana baginda Rasulullah SAW menggalakkan komunikasi antara suami dengan istri, khususnya dalam hadisnya yang begitu jelas dalam Syama'il Muhammadiyah, ada menyebutkan tentang Nabi tidak suka banyak berbicara selepas solat Isya, yakni selepas waktu malam tu kurang berbicara supaya boleh tidur awal dan bangun awal juga. Namun Nabi mengecualikan di waktu malam untuk orang boleh bercakap-cakap suami dengan istrinya. Yakni Nabi tidak suka bercakap selepas solat Isya di waktu malam kecuali percakapan dengan istri. Bermakna apa? Bermakna di waktu malam ini, biarlah si suami ini lebih banyak masa dengan istrinya atau dengan keluarganya lah. Bersama dengan keluarga pun juga adanya komunikasi. Dan cabaran zaman ini sekarang, lepas Isya memang ada komunikasi, tetapi mungkin komunikasi itu melalui Facebook, melalui WhatsApp atau melalui internet, Instagram, tapi dengan orang lain. Sehingga terkadang suami istri duduk bersebelahan di samping, di kursi atau di atas katil, masing-masing dengan handphonenya bercakap dengan orang lain. Realiti seperti ini, bila berterusan dan menyebabkan keruhnya atau kakunya komunikasi antara suami dengan istri, dia akan menjadi barah dalam kehidupan rumah tangga, sehingga tidak lagi nampak kemesraan dalam komunikasi. Bila kita melihat dalam hadis Nabi Muhammad SAW, Nabi ada mendengarkan ini komunikasi antara Nabi dengan Siti Aisyah.
dalam Syama'il, dalam kitab Syama'il Muhammadiyah yang ditulis oleh Imam Tirmidzi, ada menceritakan komunikasinya Nabi dengan Siti Aisyah. Siti Aisyah cerita panjang, Nabi dengar. Cerita tentang kisah Ummu Zara'in. Abu Zara'in dan Ummu Zara'in, nama orang. Abu Zara'in dan Ummu Zara'in. Yani ada 10 wanita yang menceritakan tentang keadaan keluarganya di rumah. Cerita itu sampai kepada Siti Aisyah. Siti Aisyah cerita kepada Nabi, diceritakan satu-satu 10 orang itu. Daripada kisah 10 orang itu, yang paling baik kisahnya adalah kisahnya Abu Zara'in dan Ummu Zara'in. Dikatakan Abu Zara'in ini orangnya pemurah, orangnya baik, memenuhi keperluan daripada istrinya. Diceritakan oleh Siti Aisyah tentang bagaimana ihsan, sikap yang indah yang ada pada Abu Zara'in kepada Ummu Zara'in. Selesai cerita itu, tengok, bayangkan Siti Aisyah cerita 10 orang, masing-masing ada kisah sendiri. yakni Nabi duduk lama dengar. Dalam kesibukannya pikir tentang umat, tapi ada masa ruang untuk mendengarkan kisah daripada istrinya. Last kali Nabi komen di akhir tuh, katanya daripada semua kisah suami istri itu yang 10 tuh, yang menarik adalah kisah Abu Zara'in dan Ummu Zara'in. Aku dengan kamu macam Abu Zara'in dan Ummu Zara'in. Ini setelah perkawinan yang lama antara Nabi dengan Siti Aisyah, tapi kalimat yang indah yang diungkapkan oleh Nabi terus masih diungkapkan untuk menyuburkan hubungan suami istri melalui komunikasi yang baik. Hada muskilah yang terjadi, ya, qillatul tawasul atau kurangnya komunikasi. Yang ketiga adalah masyakil iqtisadiyah, masalah finansial di dalam memenuhi keperluan, dan ini memang realiti yang dihadapi oleh ramai keluarga. Apa yang perlu kita perhatikan dalam masalah kita berhadapan dengan keuangan, masalah ekonomi, masalah keperluan dalam hidup. Setiap orang akan menghadapi hal yang sedemikian. Akan tetapi yang perlu untuk kita fokus di sini adalah tentang apa kita punya keinginan dan sejauh mana kita punya kemampuan. Adakah apa yang kita inginkan itu seimbang dengan kemampuan atau tidak? Bila kita berstatus sebagai suami, maka hendaklah mengukur kemampuannya dengan keperluannya. Dalam hal ini, suami jangan kedekut bila ia mampu, dan jangan membazir bila ia tak mampu. Maksudnya di sini, berbuat sesuatu yang lebih, walaupun sedikit, tapi itu di luar kemampuan. Kalau di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atih, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, la yukallifullahu nafsan illa ma ataha, sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Hendaklah orang yang memiliki kelebihan itu, kelebihan harta, berinfak sesuai dengan kelebihannya. Yakni kalau ada kelebihan harta, orang kaya, orang mampu, jangan kedekut. Jangan bakhil. Falyunfiq dzu sa'atin min sa'atih. Mengikut kadar kemampuannya, sedekahkan. Yakni gunakan, manfaatkan. Wa man qudira alaihi rizquhu, tapi orang yang tidak mampu, falyunfiq mimma atahu Allah. Hatta tidak mampu pun masih diperintahkan untuk berinfak, tetapi kadarnya mimma atahu Allah.
sesuai dengan kadar rezeki yang Allah bagi kepada dia. Bila kemampuannya hanya mampu membeli rumah dengan harga 250.000, jangan istri menuntut untuk membeli 250 juta atau 25 juta atau 2,5 juta. Falyunfik mimma atahullah. Kesederhanaan, keseimbangan perlu untuk difikirkan oleh kedua-dua belah pihak. Bagi suami tidak kedekut ketika memanfaatkan rezeki yang Allah beri, dan bila tidak berkemampuan tetap berusaha dengan kadar kemampuannya sebagai tanggungjawab untuk juga menginfakkan kepada yang memerlukan, khususnya kepada istri atau kepada ahli keluarga secara umumnya, dan pada masa yang sama dituntut pada istri untuk memahami keadaan suaminya, khususnya bila berada dalam keadaan tidak berkemampuan. Memahami keadaan suami yang tidak berkemampuan banyak untuk memenuhi hajat dan keperluan keluarga adalah menjadi sebab berlangsungnya kehidupan rumah tangga itu dengan ridha dan sabar dengan keadaan rezeki yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini istri menyikapi keadaan suami yang kurang berkemampuan, imma dengan membantu. Kalau istri itu bekerja, bolehlah membantu tapi tidak wajib, karena kewajiban nafkah tetap kepada suami terhadap istri. Lalu apa dalilnya kalau istri perlu membantu kepada suami? Perlu, saya kata perlu bukan wajib ya. Adalah firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, wa atun nisaa sadaqatihinna nihlah fa in tibna lakum an syai'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Berikanlah kepada istri-istri kamu nihlah, mas kahwin, sebagai satu kewajiban. Yani dalam akad nikah itu wajib ada mas kahwin. Kemudian fa in tibna lakum an syai'in minhu nafsan, kalau si istri tadi dengan mas kahwin yang menjadi milik si istri, mas kahwin kalau berupa harta menjadi hak miliknya si istri. Lalu si istri ingin memberikan kepada suaminya dengan catatan pemberian itu tibna lakum, yakni dengan senang hati, tidak terpaksa, tidak disuruh, tidak dipaksa oleh suaminya. Fa in tibna lakum an syai'in minhu nafsan, bila si istri tadi dengan senang hati memberikan sebahagian daripada harta miliknya kepada suaminya, maka fakuluhu hani'an mari'a. Makanlah daripada pemberian si istri tadi, daripada harta miliknya kepada si suami, makanlah hani'an mari'a, yakni dengan kalimat hani'an mari'a ini menunjukkan keberkatan pada harta yang diberikan dengan ikhlas dan tulus, khususnya daripada istri kepada suaminya yang tidak mampu. Ya, ini keseimbangan yang perlu ada antara kehidupan rumah tangga. Bila si istri tidak bekerja atau si istri tidak mahu memberikan hartanya kepada suaminya, hak kepada si istri tadi, mungkin dia ada keperluan, dia ada tanggung jawab dengan orang tuanya, dia ada tanggung jawab dengan hutangnya dan seterusnya, maka dalam hal ini yang dituntut kepada si istri adalah memahami kondisi suami yang tidak berkemampuan untuk tidak menuntut lebih daripada kemampuan si suami. Persefahaman adalah sangat penting, dan ada beberapa asbab yang lain yang timbul sehingga menjadi permasalahan dalam kehidupan rumah tangga, seperti perbezaan latar belakang suami dengan istri. Yang satu latar belakangnya profesional, yang satu latar belakangnya tradisional, mungkin perbezaan pemahaman tahap keilmuan,
perbezaan-perbezaan ini mungkin akan menimbulkan satu perselisihan karena perbezaan pemahaman atau budaya atau latar belakang. Yakni contohnya kalau suaminya itu seorang yang profesor, kemudian istrinya ini orang biasa, orang kampung contohnya. Dia nak cakap sesuatu yang apa ilmu yang ada pada si suami, si istri mungkin tak boleh nak tangkap karena perbezaan jurang keilmuan. Terkadang menjadi sebab permasalahan dalam kehidupan rumah tangga. Memang perlu kita dalam awal-awal bila berkahwin itu memilih orang yang boleh serasi. Keserasian adalah mustahak dan perlu supaya mengelak daripada perkara-perkara buruk berlaku selepas perkahwinan. Namun bukanlah menjadi satu sebab perbezaan thaqafah latar belakang ini menjadi sebab berakhirnya perkahwinan dengan perceraian. Disebabkan oleh kerana kalau kita melihat panduan yang ada juga di dalam sunnah Nabi Muhammad SAW, justru perkahwinan Nabi dengan Siti Aisyah umurnya cukup jauh. Namun sikap Nabi adalah banyak bertanazul. Tanazul ini mengalah atau merendah, beliau merendah mengikut apa yang boleh difahami dan diserap oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Contohnya, masa ada hari raya dan ada satu persembahan tarian di masjid baginda Rasulullah, Habasyah sedang mempersembahkan satu persembahan dan ada beberapa jariah budak-budak yang mendendangkan lagu-lagu bait-bait syair. Nabi waktu itu offer kepada Siti Aisyah, kamu nak tengok ke? Walaupun dalam hal ini bukan level Nabi untuk nak tengok seperti itu, sebab dalam riwayat, satu riwayat Nabi ada baring dan tutup tutup muka macam ni. Bukan mengatakan itu tidak boleh, tetapi bagi kedudukan Nabi kurang suka. Tetapi bagi orang-orang yang level Siti Aisyah yang masih muda, suka bermain, suka hiburan, dilayan oleh Nabi SAW, maka Nabi, kamu nak tengok ke? Dipersilahkan oleh Nabi tengok dan berdiri daripada belakang. Nabi tunggu sampai Siti Aisyah puas hati tengok persembahan tersebut. Tanazul ini merendah diri, merendah untuk memuaskan pasangan. Dalam tahap kemampuan pasangan itu adalah perlu juga dilakukan. Oleh sebab itu Siti Aisyah ketika sudah mula berusia agak dewasa, katanya dia mengingati dulu masih awal-awal remaja lagi, dilayan oleh Nabi untuk tengok hiburan-hiburan. Kata Siti Aisyah, kamu ini yakni merujuk kepada lelaki, hendaklah menghargai kepada orang yang masih usianya remaja, yang suka berhibur, kamu hargai, kamu perhatikan, penuhi. Artinya di sini tanazul, merendah untuk memenuhi keinginan pasangan, tentunya dalam hal yang tidak bertentangan dengan syariat lah, adalah perkara yang menjaga hubungan keharmonian dalam rumah tangga. Penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ada beberapa poin lagi yang banyak saya sebutkan tapi masa cukup mengejar. Di antaranya saya go through saja masalah-masalah yang timbul di kalangan keluarga, adalah sikap suami yang membebankan tanggungjawab rumah itu hanya kepada istri seorang. Untuk anak dan urusan rumah semua sekali diserahkan 100% kepada istrinya. Dia hanya letak duit, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak seperti itu. Fil hadis dinyatakan, man nahala walidun waladahu afdala min adabin hasan. Tidak ada hadiah yang paling baik diberikan oleh ayah kepada anak melebihi daripada baiknya
mengajar adab kepada anaknya. Tanggung jawab ayah itu juga untuk mengajar kepada anaknya, seperti baginda Rasulullah dalam kesibukannya pun mengajar kepada putrinya, mengajar kepada cucunya, adab, akhlak. Nampak budak kecil makan tak betul, katanya, baca bismillah, makan dengan tangan kanan. Diberi perhatian dan tidak menyerahkan segala-galanya kepada istri untuk memikul tanggung jawab segala urusan di rumah. Di antara asbab yang timbul muskilah atau timbul permasalahan dalam rumah tangga adalah suami suka begadang di luar, suka bersama dengan kawan-kawan, lebih banyak masa di luar berbandingkan bersama dengan ahli keluarganya di rumah. Dalam poin pertama saya katakan bahwasanya baginda bersabda, Nabi tidak suka banyak berbicara selepas Isya kecuali pembicaraan dengan keluarga. Bermakna apa? Bermakna kebanyakan waktu malamnya Nabi itu adalah bersama dengan keluarganya dan tidak membiarkan keluarganya bersendirian. Bukan bermakna dalam hal ini tak boleh pergi lepak-lepak dengan kawan-kawan. Istri pun juga jangan kongkong ikat suami, tak boleh bagaimana-mana. Persefahaman mesti ada, kesederhanaan mesti ada, persefahaman yang high level. Persefahaman yang tinggi itu adalah masing-masing tahu batasannya, tidak la ifrat wala tafrit, yakni tidak melampau sehingga berada di luar rumah tak balik-balik, ataupun juga tidak berada di dalam rumah tak keluar-keluar. Jadi kesederhanaan adalah perlu. Khairul umuri awsatuha, sebaik-baik perkara adalah yang sederhana. Dan juga di antara asbab yang timbul permasalahan dalam rumah tangga adalah campur tangan daripada pihak luar. Campur tangan daripada pihak luar, boleh campur tangan daripada keluarga, mungkin daripada mertua sebelah suami atau sebaliknya, atau campur tangan pun juga daripada handphone, dengan dia berhubungan dengan sesiapa sahaja. Yang banyak kes berlaku keruntuhan rumah tangga karena pihak ketiga disebabkan oleh kerana handphone. Dalam hal ini berbijak-bijaklah masing-masing untuk menghalang pihak ketiga campur tangan yang tidak baik, campur tangan yang merosakkan hubungan. Bila melibatkan kepada keluarga masing-masing, orang tua masing-masing, kekalkan penghormatan sebagai orang tua dan sebagai mertua. Pada masa yang sama juga, dalam hal campur tangan yang tidak sepatutnya, pihak pasangan itu sendiri saling memahami dan mendukung satu dengan yang lain tanpa menyakiti perasaan orang tua atau mertua. Yang paling mustahak, jangan sampai masing-masing membela orang tuanya lawan kepada pasangannya. Yakni yang suami nak bela orang tua lawan istri, yang istri bela orang tua lawan suami. Tidak, justru seharusnya antara suami dengan istri ini yang saling mendukung untuk hormat kedua-duanya, baik daripada orang tua atau mertua. Kalaupun mesti dengan bersabar dan menelan, sabarlah dan telan demi keharmonian keluarga. Penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ada beberapa poin lagi. Ya Allah, banyak waktu, sudah cepat sangat ini. Di antaranya adalah saya sebutkan alat-alat teknologi yang menjadi sebab, dan implikasi daripada permasalahan-permasalahan ini adalah sangat fatal kalau tidak diselesaikan. Masalah rumah tangga ini implikasinya sangat besar, bukan hanya kepada diri sendiri tapi kepada anak-anak. Ramai anak-anak yang menjadi korban perselisihan orang tua, sehingga anak menjadi keras hati, menjadi ganas, menjadi kurang ada perasaan, sentuhan emosionalnya kurang disebabkan hari-hari nampak perselisihan yang berlaku kepada orang tuanya. Penderaan yang selalu dilihat mungkin oleh anak menyebabkan anak itu keras hati, sehingga
psikologi problem kepada anak disebabkan oleh kerana kerenah orang tuanya. Oleh sebab itu perlulah seseorang itu berfikir lebih jauh, lebih dalam, memikir masa depan rumah tangga supaya tidak menjadi contoh kepada anak-anak dalam hal-hal yang tidak baik. Saya rasa saya cukup tutup sampai di sini dulu, walaupun ada beberapa poin yang tak dapat saya sebutkan karena nak fokus kepada soal jawab. Barakallahu fikum. Siapa nama Saudara Amran, saya akan terus jawab ke atau Saudara Amran akan? InsyaAllah saya akan bacakan soalan-soalannya, Habib. Fadhalu. InsyaAllah. Baiklah, Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak Habib Ali atas pencerahan tadi. Dan sebagai rumusan sedikit bagi penonton-penonton yang baru saja join pun tadi, Alhamdulillah Habib Ali telah cover beberapa tips-tips ada kunci-kuncinya untuk daripada Al-Quran Al-Karim dan juga pada hadis dan sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antaranya berkaitan dengan fitrah, dengan takamul, saling melengkapi antara satu sama lain, tanggungjawab suami dan isteri yakni kepada Allah SWT, tetapnya kepada tanggungjawab suami kepada Allah SWT, pentingnya komunikasi antara satu sama lain, dan antara berkaitan dengan komunikasi juga berkaitan juga dengan perkahwinan yang sudah lama, bagaimana untuk menghidupkan semula kasih sayang yang terdapat dalam di antara suami dan isteri melalui komunikasi dan keseimbangan antara nafkah, apa yang mampu, apa yang tidak mampu, pengajaran adab dan macam-macam lain yang telah juga Habib Ali perjelaskan tadi. Alhamdulillah. Dan baiklah, sekarang kita akan masuki sesi kedua majlis pada pagi ini, iaitu sesi soal jawab. Dan saya berharap Habib Ali sudah pun bersedia untuk menerima beberapa soalan daripada penonton-penonton kami pada pagi ini. Dan saya akan bacakan soalan yang pertama. Baiklah Habib, inilah soalan pertama. Soalan pertama ini berkaitan dengan stres di waktu MCO seperti sekarang ini. Dan terutamanya bagi pasangan yang duduk berjauhan, yang sudah lama tidak berjumpa, dan oleh kerana itu hubungan antara mereka pun makin renggang. Dan juga ada juga satu lagi contoh stres, contohnya suami kena buang kerja. Jadi maksudnya terdapatnya masalah kewangan dan masalah ini membelenggu keluarga mereka dengan macam-macam masalah yang lain. Jadi mohon pencerahan Habib, insyaAllah. Masya Allah. Terima kasih kepada yang bertanya. Kita dalam perkahwinan ini pada dasarnya adalah bersama dengan pasangan untuk sama-sama memenuhi hak dan tanggung jawab yang terkadang atau pada bahagian-bahagian tertentu akan hak dan tanggung jawab tak dapat ditunaikan bila berjauhan. Oleh sebab itu pada dasarnya adalah perkahwinan itu adalah kebersamaan supaya masing-masing terpenuhi haknya seperti dalam mukaddimah yang saya sebutkan di awal tadi. Namun bila berada dalam keadaan-keadaan tertentu yang terpaksa dan tidak boleh tidak pasangan itu berjauhan, maka dalam hal ini kita kena memahami bahawa objektif perkahwinan itu Allah Subhanahu wa taala letakkan 3 perkara. Ya, dalam Al-Quran Allah berfirman, wa min ayatihi anna khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah adalah menjadikan kamu berpasang-pasangan. Apa tujuannya? Litaskunu ilaiha. Untuk kamu mendapat sakan, kesenangan, kenikmatan, kelezatan padanya. Kemudian dan Allah akan menjadikan untuk kamu cinta, mawaddah, dan juga Allah akan menjadikan untuk kamu kasih sayang. Jadi ada 3 peringkat di sini: sakinah, mawaddah, dan juga rahmah.
sakinah ini lebih kepada kita selesa dengan istri, ketenangan bersama dengan istri. Mawaddah lebih kepada usia-usia awal pada perkahwinan itu, di mana perhubungan suami istri kerap ada. Tapi rahmah ini bila mana masuk kepada peringkat masing-masing sudah mungkin kurang memerlukan satu daripada yang lain daripada segi keperluan hawa nafsu. Ya, ini mungkin sudah usia, semakin usia itu bertambah, semakin berkurang kecenderungan hawa nafsu itu sendiri. Namun bukan berarti kurangnya kecenderungan hawa nafsu bermakna berakhirnya perkahwinan. Apa sebabnya? Disebabkan Allah letakkan kasih sayang yang tidak bergantung kepada kecenderungan kepada hawa nafsu, karena kecenderungan hawa nafsu letaknya pada mawaddah. Pada mawaddah. Jadi, sebagai seorang muslim dan mukmin, kita kena mengetahui 3 perkara ini. Bila kita dapat realisasikan sakinah, kita realisasikan juga mawaddah, maka jangan negatifkan ar-rahmah untuk menjadi penyejuk hubungan berpanjangan, baik itu dalam usia yang sudah lanjut ataupun dalam keadaan yang berjauhan. Bila dapat diselamatkan dengan demikian, maka ianya adalah lebih baik sambil dia berdoa kepada Allah dan berusaha masing-masing macam mana mengelak daripada perkara ini dibiarkan dan berpanjangan, yang dikhawatirkan sebagai manusia yang lemah dan memerlukan kepada keperluan-keperluan sebagai seorang manusia biasa, khawatir akan tergelincir kepada perbuatan maksiat. Bila itu yang berlaku akan menimbulkan perbuatan maksiat, mungkin solusi terakhir menjadi pilihan kepada kedua-dua pasangan. Ada berkenaan dengan pasangan yang berjauhan. Adapun berkenaan dengan masalah keuangan, saya ingat saya dalam penyampaian saya di awal tadi, saya sudah sentuh masalah keuangan. Kalau ada yang belum saya sentuh, mohon Saudara Amran ingatkan kepada saya. Baik. InsyaAllah sudah pun, saya rasa pun Habib pun sudah pun menyentuh perkara keuangan tadi. Alhamdulillah, terima kasih. Soalan yang seterusnya adalah suami atau isteri tidak solat atau tidak melakukan ibadat yang sepatutnya. Bagaimanakah caranya untuk menasihati pasangan kami yang tidak solat, terutamanya solat ataupun perkara-perkara lain yang berkaitan dengan syariat? Fadhal, syukur. Allah. Naam. Tanggungjawab yang pertama dalam keluarga itu adalah pada suami untuk menjadi contoh kepada istri dalam ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila suami menjalankan tugasnya kepada istri di dalam menunjukkan tanggungjawabnya akan ketaatannya kepada Allah, akan menjadi sebab kepada istri untuk ikut kepada suami, akan termotivasi. Tetapi bila yang berlaku sebaliknya, yang suami tidak salat, ini adalah satu kesalahan besar yang dilakukan oleh suami, karena ia menjadi contoh kepada yang lain, baik kepada istri atau kepada anaknya, untuk tidak mengambil berat tentang tanggungjawab kewajiban salat yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ianya akan menjadi sebab tiada keberkatan dalam rumah tangga. Kita semua sedia maklum kalau solat ini tiang agama. Solat ini penghubung antara hamba dengan Tuhan, yang kalau tidak didirikan solat, maka tidak mesralah hubungannya dengan Tuhan. Bila hubungan dengan Allah tidak mesra, macam mana hubungan dengan keluarga akan menjadi mesra dan barakah, sementara dia terputus hubungannya dengan
Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hal ini tanggungjawab kepada suami bila isteri yang tidak solat untuk menegurnya, untuk membimbingnya, untuk memberitahu memberitahukan tanggungjawabnya atas dasar iman yang diberikan oleh Allah kepadanya sebagai seorang muslim dan muslimah untuk menjalankan kewajiban rukun Islam, yaitu salat. Bila suami yang meninggalkan salat, maka si istri pun juga mengingatkan kepada suaminya tanggungjawabnya dia sebagai ketua keluarga, tanggungjawab kepada Allah, mengingatkan melalui orang-orang terdekat untuk menegur kepadanya. Selagi mana suami yang tidak salat itu masih menjalankan tanggungjawabnya sebagai suami, daripada hak nafkah kepada anak dan juga isteri, berusahalah si isteri untuk mengingatkan. Sebab bila tanggungjawab yang diwajibkan dalam agama pada nafkah dijalankan, yang lain insya Allah dia akan mengambil berat juga, hanya perlu disentuh hati dan perasaannya, iman yang ada dalam hatinya untuk tergerak dan melaksanakan tanggungjawab kepada Allah Subhanahu wa taala. Syekh Abdullah bin Bayyah hafizahullah wa ta'ala fi umrih, masa datang pergi ke Malaysia, ada ditanya berkenaan dengan macam mana si isteri bila suaminya suka minum arak dan tidak menjalankan tugas kewajiban kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu adakah saya boleh minta cerai? Yakni si isteri meminta, bertanya boleh ke minta cerai daripada suami yang begitu. Maka Syekh Abdullah bin Bayyah ada mengatakan, adakah suami kamu itu menjalankan tugasnya dia dalam memberi nafkah kepada kamu dan anak-anak kamu? Dia seorang ibu yang tidak bekerja dan hanya suri rumah dan menjaga anak-anak. Maka kata si perempuan itu mengatakan, ya, nafkah keperluan dipenuhi oleh suaminya. Maka katanya, teruslah kamu menegur dan mengingatkan kepada suami kamu, dan berdoalah kamu kepada Allah supaya beri hidayah kepadanya, namun kekallah kamu bersama dengan ia, disebabkan oleh kerana masih ada bahagian yang dia penuhi dalam tanggungjawab nafkahnya, dan ada peluang si suami itu untuk berubah kembali kepada pangkalan yang benar. Maka nyata dan benar apa yang dilakukan oleh si istri tadi, dengan doanya, dengan sabarnya, dan juga dengan harapannya kepada Allah, akhirnya mengubah si suami tadi menjadi orang yang insaf dan bertaubat kepada Allah, dan tidak lagi melakukan perbuatan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini bila si suami tadi ada peluang untuk berubah. Wallahu alam. Masya Allah. Masya Allah. Terima kasih Habib. Itu Masya Allah. Alhamdulillah. Baiklah, soalan yang terus-terusnya adalah berkaitan poligami. Soalannya begini Habib. Berdosakah isteri tidak membenarkan suami yang mampu berpoligami, dan apakah hukumnya jika dia bernikah tanpa persetujuan isteri? Itulah soalannya, insyaAllah. Masya Allah. Pernikahan itu sah bila dipenuhi syarat-syaratnya. Syarat pernikahan adanya suami dan istri, kemudian adanya wali, adanya dua saksi, kemudian adanya akad. Dan tentunya dalam akad disebutkan tentang mas kahwin. Jadi bila syarat-syarat pernikahan itu terpenuhi seperti yang saya sebutkan, maka pernikahan itu akan sah secara syariat, ya. Dan tidak ada disebutkan syarat pernikahan adanya persetujuan daripada sesiapapun, melainkan persetujuan daripada wali terhadap anak daranya. La nikaha illa biwaliyin wa syahidai adlin. Tidak ada pernikahan kecuali dengan adanya wali kepada si perempuan itu, maknanya wali yang menikahkan dan menyetujui
perkahwinan anaknya kepada lelaki yang akan berkahwin dengannya. Maka dalam hal ini tidak ada satu syarat untuk sahnya pernikahan persetujuan selain daripada yang saya sebutkan, termasuk daripada persetujuan istri yang pertama. Hanya menjadi satu ketetapan sebagai satu peraturan disebabkan oleh kerana banyaknya timbul keruntuhan rumah tangga, disebabkan oleh kerana disebabkan oleh kerana istri yang tidak bersetuju, yang sampai impaknya itu kepada runtuhnya rumah tangga dan juga anak-anak menjadi terbiar dan tak terurus, atau anak-anak kehilangan orang tuanya atau ayahnya, atau kehilangan dua-duanya. Sehingga hal ini ketika banyak berlaku dengan beberapa sebab lah, ya mungkin faktor luaran, faktor dalaman, ketiadaan kesediaan untuk menerima hakikat yang boleh menimbulkan permasalahan runtuhnya rumah tangga, maka sebahagian mengambil langkah untuk mengambil persetujuan daripada istri bukan sebagai syarat sahnya pernikahan, karena tidak ada syarat sah pernikahan itu persetujuan daripada istri yang pertama, akan tetapi untuk mengelak daripada timbulnya permasalahan rumah tangga di masa akan datang. Maka dalam hal ini mereka yang akan atau suaminya yang berpoligami hendaklah masing-masing tahu tanggung jawabnya, baik yang suami daripada tuntutan adilnya dalam segala aspeknya, dan tidak zalim satu kepada yang lain. Kalau kita melihat dalam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau hatta di masa sakitnya, yang sakit itu membawa kepada kewafatan beliau, masih beliau berpindah daripada rumah satu istri kepada istri yang lain, sebagai memenuhi hak mereka, hak istri terhadap suami pada sifat pada bahagian adil, di mana Nabi hatta sakit pun masih berpindah ke rumah masing-masing daripada istrinya untuk memenuhi hak masing-masing, karena itu tuntutan di dalam syariat untuk berlaku adil pada bahagian yang dituntut untuk adil. Walaupun pada akhirnya istri-istri Nabi yang lain pun pada akhirnya menggugurkan haknya masing-masing dan menyerahkan kepada Siti Aisyah agar supaya Nabi dapat dirawat di rumah Siti Aisyah, karena keinginan Nabi seperti itu. Namun keinginannya tidak menggugurkan hak istri-istri yang lainnya untuk dipenuhi, melainkan istri-istri Nabi sendiri yang menggugurkan hak mereka pada Nabi untuk diserahkan kepada Siti Aisyah, sehingga sepanjang akhir hayat hidup Nabi berada di rumah Siti Aisyah dan tidak berpindah-pindah seperti sebelumnya. Ini menunjukkan bagaimana tuntutan adil itu yang dituntut dalam syariah bagi mereka yang berpoligami. Daripada istri hendaklah mengetahui tanggung jawabnya kepada agama itu sendiri, dan tidak menjadikan permasalahan perasaan yang terluka atau sakit hati dengan perbuatan itu mengambil sikap melebihi daripada batasan syariat, karena mengambil sikap melampau melebihi daripada batasan syariat akan merugikan orang itu sendiri karena melanggar syariat, dan tidak merugikan orang lain lebih daripada dia merugikan kepada dirinya sendiri karena melanggar kepada syariat. Oleh sebab yang demikian, bila dalam keadaan tercabar dengan dugaan emosi dan lain sebagainya, maka hendaklah bersederhana dan juga tidak melebihi batasan
untuk tidak menanggung dosa daripada perbuatannya. Allahu a'lam. Allahu a'lam. Terima kasih Habib. Baiklah, kami sudah hampir pada jam 12 suku. Ada satu lagi soalan terakhir Habib, insyaAllah. Ini soalan bagi daripada mereka yang belum berkahwin. Jadi, apakah tips-tips yang boleh Habib berikan kepada mereka untuk mencari jodoh, dan jika ada bacaan atau doa yang harusnya mereka amalkan untuk cari jodoh yang sesuai, insyaAllah. Tafadhal. Masya Allah. InsyaAllah mudah-mudahan yang belum berkahwin, mudah-mudahan dapat jodoh dan pasangan yang serasi, sesuai dengan keinginannya, dan sesuai juga daripada sudut pandang syariatnya, supaya dapat membina rumah tangga mengikut syariat. InsyaAllah mudah-mudahan. Adapun beberapa perkara yang perlu untuk diperhatikan, kita semua sedia maklum, anjuran untuk menikah ini adalah amat digalakkan oleh Nabi SAW, dan secara fitrah pun juga manusia perlu kepada laki-laki, perlu kepada perempuan, dan juga sebaliknya. Dan untuk dalam hal perkahwinan ini adalah sebaik-baiknya adalah bila dilangsungkan lebih awal, dan tidak menunggu terlalu lama. Di antara hal yang perlu dipercepat, kata Nabi, salah satunya adalah perkahwinan. Perkahwinan perlu dipercepat, dan juga selain dipercepat, dipermudah. Dipermudah bagi kedua belah pihak untuk tidak terlalu menjadikan adat ataupun tradisi menjadi satu keutamaan berbandingkan kepada pernikahan itu sendiri. Hendaklah bersederhana di dalam menjalankan adat atau tradisi yang inti adalah perkahwinan itu sendiri. Nabi bersabda, wahai sekalian anak muda, kalau kamu mampu berkahwin, maka berkahwinlah kamu. Karena berkahwin itu dapat menjaga pandangan kamu dan menjaga kemaluan, yakni menjaga diri daripada tergelincir melakukan hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dalam berkahwin ini, masing-masing laki-laki atau perempuan berhak untuk memilih, lebih-lebih lagi si perempuan yang lebih berhati-hati dalam memilih berbandingkan kepada laki-laki. Oleh sebab itu, ketika Nabi menyebutkan tentang perkahwinan atau kriteria laki-laki dan perempuan, Nabi ada menyebutkan tentang kriteria perempuan dan kriteria laki-laki. Kata Nabi, ini nasihat Nabi untuk laki-laki. Katanya, kalau kamu ingin kaum wanita itu dikahwini dengan 4 sebab. Karena cantiknya, karena hartanya, karena kedudukannya, dan karena agamanya. Laki-laki selalunya bila memilih wanita untuk dikahwini, fokus pertama mesti cantik dulu. Dan itu pun juga yang disebutkan oleh Nabi. Secara fitrah memang orang nak kahwin dengan orang yang cantik. Siapa tak mau orang kahwin dengan orang yang cantik? Of course. Bahkan baginda Rasulullah SAW, ketika ada seorang muhajirin datang kepada Nabi, katanya, ya Rasulullah, saya nak berkahwin dengan seorang perempuan daripada Ansar. Kata Nabi, engkau dah tengok ke? Katanya, belum wahai Rasulullah. Engkau pergi tengok, undur ilaiha. Yang demikian tu lebih membawa kamu berlangsung lama dengannya. Disuruh tengok oleh Nabi. Of course dalam hal ini tengok adalah pada wajahnya, yang boleh menarik suka daripada si lelaki tadi. Melihat kepada bahagian wajah adalah diperintahkan di dalam syariat. Namun bukan itu keutamaannya. Bukan itu keutamaannya. Yang pertama, wanita dinikahi karena cantiknya, karena hartanya, karena kedudukannya, dan juga karena agamanya. Dahulukan daripada kesemua itu, fadhfar bidzatid din. Raihlah kejayaan pada pernikahan itu bila kamu menikah dengan wanita yang agamanya baik. Taribat yadak, kamu akan bertuah dan beruntung.
Jadi yang menjadi ukuran pilihan yang utama adalah baiknya agama. Bila diiringi dengan baiknya agama, cantik, kemudian ada harta, kemudian ada kedudukan, maka al-khair fauqal khair, dapat kebaikan di atasnya kebaikan juga. Ini kriteria perempuan. Jadi itu nasihat Nabi kepada laki-laki untuk tidak fokus hanya kepada bahagian 3 yang pertama dan melupakan yang terakhir yang teramat penting, yaitu agama. Nasihat Nabi kepada wanita untuk memilih calon yang macam mana perlu menjadi pilihannya. Kata bagi Rasulullah, "Idza ja'akum man taradawna dinahu wa khuluquhu fala tarudduh." Wahai orang tua, wahai wali kepada wanita, pada perempuan, kalau datang kepada kamu lelaki yang baik agamanya dan akhlaknya. Disebutkan 2 di sini oleh Nabi, agama dan juga akhlak. Maka kamu jangan tolak ia. Kata baginda Rasulullah SAW, kalau kamu tolak akan berlaku kerosakan. Jadi pada lelaki memilih istri ada kriterianya, pada perempuan yang ingin dirisik oleh lelaki pun lelaki itu ada kriterianya, fokus kepada agama dan juga kepada akhlaknya. Ya, memanglah siapa yang tak mau berkahwin dengan lelaki yang handsome, yang gagah, yang tetapi keutamaannya adalah baik pada agama dan baik pada akhlak. Itulah yang akan dilihat cantik, yang akan dilihat handsome, yang akan dilihat kaya dalam kehidupan rumah tangga. Kalau agama dan akhlaknya ada kepada lelaki tersebut, atau agama dan akhlaknya ada kepada perempuan. Disitulah letak segala kebahagiaan. Bila kriteria itu sudah ada, maka solat adalah solat istikharah untuk memohon petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Adakah lelaki itu atau perempuan itu cocok sesuai pasangannya atau tidak? Selepas istikharah, tengok hati ini cenderung gerakan hati ini macam mana. Tak selalunya istikharah itu dapat dilihat petunjuknya melalui mimpi, atau tak selalunya istikharah itu ada tanda-tanda khusus yang kita boleh nampak clear. Tapi daripada kemantapan hati untuk melangkah ke hadapan, itu sudah bahagian daripada isyarat, dan selebihnya adalah tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana di dalam mengambil langkah apapun, bukan hanya dalam pernikahan, dalam apapun jua, dalam perniagaan, dalam urusan belajar, dalam urusan kerja, fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Kalau kamu sudah berazam, bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, selebihnya serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang penting kriteria yang sudah disebutkan oleh syarak kita dah letakkan itu sebagai ukuran bagi kita untuk memilih calon yang sesuai. Ini beberapa tip ya. Selebihnya dalam kisah Nabi Musa alaihissalam ada doa yang dibaca oleh Nabi Musa, yang dengan doa itu Nabi Musa tak lama dikahwinkan dengan putrinya Nabi Syuaib. Nabi Musa saat membantu kedua putri Nabi Syuaib mengambil air, lalu Nabi Musa berdoa kepada Allah, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Dalam surat Al-Qasas ayat berapa itu? Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Doa itu didengar oleh putrinya Nabi Syuaib. Maka disampaikan kepada ayahnya. Setelah disampaikan kepada ayahnya perintahkan kepada putrinya, panggil orang itu supaya datang jumpa aku. Datanglah Nabi Musa jumpa dengan Nabi Syuaib. Kemudian Nabi Syuaib offer kepada Nabi Musa untuk berkahwin dengan salah satu putrinya setelah 2 perkara. Setelah putri Nabi Syuaib mengatakan kepada Nabi Syuaib, kepada ayahnya,
wahai ayahku, carikan kerja untuk dia, untuk Nabi Musa lah. Sesungguhnya dia ini orang yang kuat dan orang yang jujur. Inna khaira man ista'jarta bihi, orang yang kamu nak pekerjakan ini qawi, kuat, dan amin, orang yang jujur, akhlaknya baik. Pujian putri Nabi Syuaib kepada Nabi Musa adalah pada kekuatannya dan juga kepada kejujurannya. Daripada mana dia tahu Nabi Musa jujur dan kuat? Kekuatannya dilihat ketika dia angkat penutup perigi, diangkat seorang oleh Nabi Musa. Padahal penutup perigi itu mungkin sekian orang boleh angkat, Nabi Musa seorang angkat. Yang ada tenaga, ada kekuatan, boleh untuk bekerja. Maka kata putri Nabi Syuaib mengatakan kepada Nabi Syuaib, cari kerja untuk dia orang kuat. Kemudian dia orang yang jujur. Artinya jujur, orang yang amanah, orang yang akhlaknya baik. Apa sebabnya? Tak mengganggu kepada putrinya Nabi Syuaib, tak mengurat kepada putrinya Nabi Syuaib, tidak mengeluarkan kata-kata yang tak elok kepada putrinya Nabi Syuaib, yakni hormat kepada orang lain. Maka sikap Nabi Musa ini dipandang oleh putrinya Nabi Syuaib dan disampaikan kepada Nabi Syuaib. Setelah itu barulah Nabi Syuaib pekerjakan Nabi Musa di tempat Nabi Syuaib selama bekerja. Nampak orang jujur, baru di offer, aku nak nikahkan kamu dengan salah seorang daripada putri aku. Akhirnya pun berkahwin. Bermula daripada apa itu? Daripada doa Nabi Musa, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Coba itu diamalkan bagi yang belum berkahwin, supaya dapat pasangan yang soleh-soleha. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak Habib atas pencerahan tadi dan juga menjawab soalan-soalan yang telah dianjurkan tadi daripada penonton semua. Berkenaan dengan tadi Habib tanya ayat berapa ya? Daripada surat Al-Qasas, saya rasa ayat 24. 24. Ya. Barakallahu fiik. Baiklah, Habib, kalau tidak ada keberatan, bolehkah Habib memberikan percikan doa sedikit bagi mereka yang mengikuti program ini pagi ini? Ada yang minta zuriah, ada yang minta kemudahan daripada keadaan yang ada sekarang ni, dan berbagai hal yang lain. InsyaAllah sebelah situ insyaAllah kita akan tamatkan program pada hari ini insyaAllah. So diminta untuk Habib bincang sedikit doa insyaAllah. Jazakumullah khair. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih kepada Saudara Amran yang memandu perjalanan majelis ilmu pada hari ini, dan kepada semua yang menjalankan program Kahwin Care dan kru yang ada, khususnya Sayyid Abdurrahman bin Husain Al-Junaid dan semua yang bersama dengan beliau. Semoga Allah Subhanahu wa taala berkati program ini dan memberi balasan kepada mereka dengan kebaikan dunia dan akhirat insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaik anta kama thanaita 'ala nafsik. اللهم نسألك من الخير كله عاجل وآجل ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجل وآجل ما علمنا منه ما لم نعلم. Ya Allah, berkatilah pertemuan kami pada pagi hari ini di awal bulan Dzulhijjah. Engkau berkati pertemuan ini, tambahkan ilmu pada kami, penghayatan kepada ilmu dan mengamalkan dengan ilmu. Jadikan segala tindak tanduk kami berdasarkan dengan syariat yang Engkau telah jadikan panduan untuk kami dapat terpandu kepada jalan yang lurus dan kepada kebenaran. Sesungguhnya kebenaran hanya terletak pada syariat yang Engkau telah turunkan kepada kami melalui Nabi Muhammad SAW. Ya Allah, tunjukkan kepada kami kebenaran untuk kami dapat istiqamah dalam kebenaran. Tunjukkan juga kepada kami kebatilan untuk kami dapat menghindarkan diri daripada perkara yang batil. Ya Allah, kami mohon kepada Engkau rahmat, hidayah dan taufik untuk kami dapat menjalankan tugasan yang Kau perintahkan kepada kami dan meninggalkan apa yang Kau larang. Sebagai tanda ketakwaan kami kepada Engkau, Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, Engkau jadikan hidup ini penuh dengan dugaan. Jadikanlah kami dalam golongan orang-orang yang berjaya mengharungi dugaan, dan janganlah Engkau duga kami dengan
dengan sesuatu yang kami tidak mampu menghadapinya. Sikapilah kami sebagai hamba-Mu dengan ihsan, dan janganlah Engkau duga kepada kami dengan dugaan apapun. Sesungguhnya kami adalah hamba-Mu yang lemah, yang banyak kalah dengan dugaan dan ujian. Namun pertolongan-Mu boleh mengangkat kami untuk berjaya berhadapan dengan segala dugaan daripada-Mu. Ya Rabbal Alamin, Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami, pasangan-pasangan kami, jadikan rumah tangga kami rumah tangga yang harmoni, yang penuh dengan sakinah, yang penuh dengan mawaddah, yang penuh juga dengan rahmah. Ya Allah, satukanlah hati kami dengan pasangan kami, berkati ahli keluarga kami, sehingga kami dapat membina rumah tangga sebagai suatu rumah tangga yang Engkau berkati, seperti mana Engkau kehendaki pada rumah tangga orang-orang yang beriman kepadamu. Ya Rabbal Alamin, jadikanlah kami dan ahli keluarga kami dalam golongan orang-orang yang mendirikan salat, menunaikan zakat, dapat mendidik anak-anak seperti mana Engkau perintahkan kepada kami. Anugerahkan kepada pasangan-pasangan yang hadir dan mereka pasangan yang tidak hadir, yang belum ada zuriyah, anugerahkan kepada mereka zuriyah yang baik, yang salihin salihat. Bihaqqi Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama wa bihaqqi Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah ya arhamar rahimin. Ya Allah, bila ada di antara kami yang berselisih antara pasangan-pasangan ini, satukan hati mereka, berikan kepada mereka persefahaman, anugerahkan kepada mereka keharmonian, jadikanlah mereka pasangan yang penuh dengan rahmat dan juga kasih sayang. Ya Rabbal Alamin, jauhkan kami semua dan pasangan daripada segala problem, daripada segala perselisihan. Jadikan kami adalah orang-orang yang paling bertanggung jawab kepada pasangan kami. Jadikan kami adalah orang yang terbaik bagi ahli keluarga kami, seperti mana Nabi pun mengatakan sebaik-baik kamu adalah yang paling baik kepada ahli keluarganya. Jadikanlah kami dalam golongan yang tersebut. Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin. Lindungi kami daripada wabak, daripada segala penyakit, daripada segala fitnah. Lindungi kami daripada segala kejahatan, kemaksiatan dan kebatilan. Dekatkan kami kepada kebenaran dan ketaatan. Ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Yang menghadapi kesulitan dalam masalah ekonomi, dalam masalah uang, mudah-mudahan dibukakan pintu rezeki yang halal, yang barakah. Ya Rabbal Alamin. Kayakan hati dan jiwa kami dengan pemberian-Mu. Apapun yang Kau berikan, sedikit daripadamu adalah besar untuk kami. Wahai Allah, Ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu. Terima kasih banyak-banyak kepada Habib Ali di atas pencerahan dan tausiah dan menjawab soalan-soalan tadi. Kain berlipat dalam istana pakaian putri Raja Kayangan. Sepatah nasihat ilmu yang berguna, secubit budi jadi kenangan. Baiklah penonton semua, kami telah sampai ke pengakhiran majlis nasihat untuk suami dan isteri bersama Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid. Bagi pihak penganjur, saya ingin merakamkan terima kasih kepada Habib Ali Zainal Abidin atas nasihat dan budi bicara yang telah beliau berkongsi dengan kami pada pagi ini. Semoga Allah SWT merahmati beliau dan memberikan beliau dan keluarganya kemudahan dalam segala urusan mereka, dan juga supaya kami akan dapat bersama menimba ilmu bersamanya dan dapat menampak kebetulannya di masa akan datang. Terima kasih juga dirakamkan kepada semua penonton yang telah sudi untuk bersama-sama dengan kami pada pagi ini. Sayang selasih ditumpah minyak, bunga jengkang jangan jerami. Terima kasih banyak-banyak kerana sudi bersama kami.